Hello, Viva Podcast pan khat veng mawk kik lau ngei tuni inah Zangkong na tung suk kik pak ing inah. Sawt pek a ka ut le ka kiholim nop ci ni maw, ei mi tampi takte a ding a phattuamna zong om ding le, kei nual mahmah e, kangtan mahmah. Na mun ahi a Nice Study Abroad ci inah, hi teng, Yangon Town Center maw, inah ei mite khat inah Korea sang khong bek hi lo a, Korea zong sang naupang tampi tak ei mite bek hi lo a, Kawlgam sunga pa le namke tampi tak maw, amau a va puak khin le a va baipih khin. Hi inah tuni ah tua a founder pa ci ni maw, a hong mukhia pa le a hong pa ah U Lianpu, Joseph Lianpu tawh Lianpi. Okay. Tua tawh tawmcik khat holimna nei nung inah, aman kilawm theih ding kilawm a sakte le ken zong theih kei nual hi, ka theih nop pawlkhat mah dai. Inah amau i zum ah, holimna nei nung ngei cih masa gen nung ngei. Lungdam ei, tuni U Lianpi hun nung pia. Mu thei lungdam ei. Podcast manpha 12 khong hi ding ei ve, teng ka tun nai 3 sung khong kiho khin mah tun. Tun pan kiho kipan kik ding hi se. Inah. Okay. Thu dangdang i pai ma inah, U Lianpi, nang mi nong dot theih zia khat ci ni maw, tua ciang ei khangno lai ciang a ka theih nop khat ah na kham khua. Tua ciang inah na minpi ngen le cin a lemtam ka thei lo. Khat le nin nunga bang hi leh hi tenga i man i post, man kizai le ka post pen bang hi leh, Muzawl ten hi lam kinong thei pan ai. Ina, oh, tua maw, tua pa maw, oh, tua pa Mangjip ka cih pen amah hi dan a nei hi gige maw ci khong e. Nang Facebook khong a la lo profile tawh om nei ciang maw. Ka profile om nei ciang ai. Na beh, ka ciang ina na khua. Tua ciang. Tua teng khong gen phot ve. Kei ka min pen Mung Sawm Lian maw. Ka minpi hi inah Joseph Lian tawh kithei inah. Ka khua pen, Kham khua pen Muizawl hi inah. Tedim ah tan 7 ciang khangkhia maw. Tua pan tan 8 pan a Yangon pan inah, tet ka tuk ah boi nga dong Yangon ah khangkhia maw. Tua hi inah, tua teng hi in cei. Boi. Bang boi? Boi pen Dagon tet ka tuk pan IR tawh boi nga maw. International Relations. Relationship maw. Relations. Relation. Relations. Relationship khong zong sam kei. Tua in 2016 ah boi nga maw. Oh. Tua inah 16 bei kuan ciang a, Pingyai Wan Song mu maw, Korea lai Mandalay pan a hon kipan inah, tua pan a tua tua sem to. 18 ciang a Korea sang ka pai maw. 2020 ciang cia kik inah, hih Pingyai Wan Song mu mah sem suak suak lo dia. Tua dan suak in cinah, Pingyai Wan Song mu ka sep bel kum 9 khong pha suak lo dia, 16 pan sim to ding hi lem maw. Korea tawh kisai. Korea lam tawh kisai maw. Tua le, dangan na ci Korea bang a le nang 18 kum a. 18. Tua le kum bangzah sung om man? Kum 2. Kum 2 sung om. Lalang Covid tawh kigawm tawh le kum 2 lalang suak lo dia. Tua tengah sang va kah. Bang sang khong kah? Korea lai sina i language program tawh maw. Language program. Tua ciang cia kik inah. Inah Korea Pingyai Wan Song mu mah sem. Sem kik. Sem. Tua pen midang kiangah. Midang kiangah sem. Midang kiangah. Ka pai ma ka sep company mah tawh sem khawm. Sem khawm. Tua pan a bang kum ciang ahi hong to sok pa? 2023, kihon taktak bel December suak lo dia. December kha ciang a hih hong khia maw. Kei le kei suak lo dia. Tua hong khia. 23 December ci lang. Kum 2. Kum 2. Kum 1 le lang maw. Kum 1 le lang kei. Kum 2 cing nai lo deuh. Cing nai lo deuh. Okay. Lungdam ei le, tua le. Tua teng bek introduction ci ni na. Tua le, dinga khat ah na beh pen bang ci bang na le? Ka beh pen Hatlang hi. Hatlang maw. Oh, ko khoi zong Hatlang om ei ve. Hatlang. Hatlang om kawikawi mai. Kawikawi. Pawlkhat a thei vet lo zong om ei. Ka pa pen Hatlang hi na, ka nu Gualnam. Oh. Tua le innkuante le tua laitak koi a om lo? Kuante bel tua laitak kei hi teng a, a neu pen tom maw. Tua lo teng ka u pen tawh kei nuai a tawh ka nu tawh pen US am maw. Tua lo Korea ka nau numei khat sang kah maw. Tua ciang khat ciangin ah Malay am, pasal khat Malay am. Tua lo India ka u a nihnate innkuan India am maw. Ok. Hello. Ni teng om teng pa. Hello, ku jok. Second lua ma. Lua. Mo art gallery ti tui la. Art gallery. Ei li li ka na ma. Art gallery B ko won ka lai. Ei ma, ei ma. Ke lo video yai ni. Ei ma, ei ma. Ok. Ta ci leng, ta le kei le U Lianpi pen bang hun a kithei hiam ci leh. Nungkum ei pan dia. Nungkum suak dei ve. Min u bel zaza nge, ta ciang lai tung a zong mu mu maw. Na kam ceng bang hai ve. Koi pan Korea pan ong cah pi ding nge. Zoom nong ho bel nungkum suak lo dia. Nungkum. 24. Kum kipat. Oh, nungkum mere. Nungkum. Nungkum. Kum kipat lian a mere. Kum kipat lam. Suak in te. By the way, na a kigen thei le, na kum pen kum hong sa ai ta dia. Kum pen maw, 29. Oh, 29 ai ban. Ok. Nung na bai ta le. Pai to zal zal ni na Korea pe na neu tung pek pana Kham lam Tedim khong na om lai na Korea khong utna lungsim khong na nei ngei na na neu lai in. Korea bel neu tunga bel bang khat zalan toite pana i theih maw. Hua teng tung leng bel hoih nuam in te ci ciang hi na a hiang a, dream country lian in bel om kei. Kei bang maw. Nop tuak si e ci ciang hi na a ut i thei le bel Korea khong sanga Australia khong bang lunggulh zaw. Ka neu lai kei muhna tawh hi le maw. Ka dream country lian hi lo. Suak lo dia. Tua le bang hang hi Korea pen bang hang a tel kha dihdih ni a. Korea tawh kisai na kithih tuihna tua khat kidam to dih. Korea pen Yangon sang kah ciang a, ka siate pen Korea te tawh kizom uh ahih ciang a tua tawh bel Korea lai pen a sim thei ciang a kiom maw. Sangkhak sim a Korea lai kisin ahih ciang a, basic pen thum li nga vei bang kisin khin ahih ciang maw, sim thei ciang om. Tua teng tawh boi nga khit ciang a, tua Korea sang hong ding cih Korea te tawh kikup theihna om ciang a. Tua pen koi dan kikup theihna om dei tua pen? Tua bang khat ka siate mah tawh, Tua sia na cih pen? Sia Liante maw. Amau tawh kizom siat. Amau i kianga hong hawh te tawh kitheihna tua tawh Mandalay ah Korea sang hon kipan kai ve maw. Tua teng pan a Korea tua laitak bel na kisem in a laisin bel hi keng in maw. Tua teng tawh Korea sang kah ding kiging kawm a tua nasep sem khawm suak lo dia. A dik a bel nang i ut hi masak lo in a. Aw, deng a na ci Sia Liante tawh tua pan a Korea te tawh kithei kha in a, amau sang hon ding ci ciang a, nang tua teng a sem. He, tua dan suak lo dia. Tua dan sem in a, tua na sep sep khit ciang a. Tua le, tua sem khempeuh Korea pai nuam lo e. He. Nang 18 kum a pai ci leng. Tua na pai ding na khentatna hang koi dan a khentat? Tet ka tu ka lai ka tak khawng in bel ngaihsutna hi Western countries te ha. Pingyaro te na pai ding ci maw. Tua dan ngimna vision bel om. Tua ciang US sang khawng bang online pan siau e. Set tuai de pun phone khawng tong ho piu ina scholarship bang 50% ciang bang ngah thei na hiang a, 50% i ngah zong tam lai ei ciang a maw. Tua ciang passport kinei nai lo. Tua hi na, bang khat a kisiau sin pong hi na, a hiang hi na. Korea ciang ka ngaihsut ciangah, okay. Korea pen nai thei pen ei cing khat, pai baih pen thei in cei ci khat tawh, Korea kithawi suak in teh. Tua masiah bel Manglai limsin zaw maw? Tua dan suak. Okay. Tua le 18 kum a Korea va tung. Yeah, 18. Okay. 16 kum bei kuan a Korea tentan hon kipan kum khat la lang khit ciangah, Korea tung maw? Korea na tun ciang le, nuam na sa mahmah hia? Cia mite kidot dan kidong lai maw? Nuam na sa lel hia ci. Nuam mai. Kawlgam tawh etkak ding leng maw? Man hun ci om lo. Sangkah na sem, sangkah na sem ahih ciangah, kimanlah mahmah suak. A nuam suak kik maw? Nasep ding kimat a om den suak ahih teh maw? Tua nang pen Korea pen kum nih om. He, kum nih. Kum nih na om khit ciang ki-om beh thei nawn lo maw le ta le? Om thei mai. A hiang a, bang hang ciah? A hiang ngaihsunsun leng i nasep ding pen, i muhkhol tam ahih ciangah maw, hih teng kilum letlet ding cih i theihsa ahih ciangah maw. Ei le in a yat ti ding, hamsa ding cih khat mu ai. Tua le nang i ut dan pen mi khut nuai a nasep cip sanga, nang le nang a nasep pen ut zaw. Ei le in ding khe leng, nasep khat nei khe leng maw, a manlang zaw tam ci khat e. Khangno lai in a, i ngaihsutna tampi tak om in a, ei deih seicai a kiche le thei lo pawlkhat om ahih ciangah maw, tua ei seicai a i pongphaw theih nading in a, kupai lo ngan nei leng a lem pen tam, a kigamtang thei pen tam cih khat ka lungsim ah om e. Tua khat hang zong hi. Tua dong ciah. A nung ciah pen, deng a ciah na, tua le nung ciah na vision pen sang hong ding, sang hong ding lo. Hi nai lo mare. Hi nai lo. Nung ciah in a, tua ciang a bang hang a hih sang hong ding pen tua le khentat. Kong ciah khit ciang a, a taktak a business dang khat hi kei plan ka suai maw. Hih teng sem ding ci hi na. Ahi hang in a, kong ciah zawh sawt lo a, kha nih khit ciang a khuahun siat tawh kituak. Kei plan suai pen kigawm thei lo maw. Ki run thei lo ding ci ka muh ciang a, pingai mah sem suak. Tua ka pai ma ka siate tawh kipawl a maw. Tua mah sem to, sem to. In a, tua hih education tawh kisai tungah a kinga kik suak lo dia. Tua le nang in na vision masak la na ngimna masak a pen education hi masa lo. Hi lo. Business mah. Tua a dang business. Business lam hi na a hiang a hi tengah pen. Lam tua ciah le lam khial in a hong tung kha ci. A ci ni nong puaksak lo dia. Ci ni nong puaksak lo. Okay. Oh, hih tawh kisai gen to vet lang. Leitungah mi minthangte khawng zong, mi lawhcingte khawng zong, ka neu pan tua ut ding ci a cite ta pen mi, bang a le, a lawhcing a tam mahmah hang maw. Tua dan a om khol lo hi ci. A ci ni a a maw ta. Tua tungah amau gentehna, amau ngah, i panmun tungah va diang toto ci ni maw, a khuan line pen zong toto. Hih a lem kei le hih a paipaite mah pen a lawhcing tam zaw maw. A hiang a, a neu pan a ngim sitset pen, a vision sitset pen, a tung zo pen tam lo, om bel om. Tua na cih dan a, lang loi lo maw, hih pen lem lo ci pai to, pai to, pai. I mah le kilawm sa ing. Wan ci le, a ci ni nong pua to ai cia maw, tua pan a, pingai wan song mui sepsep ciangin a, i kim i pam a i nai huai teng hong pai ciang maw, a khuanai a lan hong suak e, amau ding a, a maban ding hong, a honsak thei hong suak ai ciang a, en mi huh thei suak ta mi huh, mi a ding a zong a lem khat suak ai te cin a, tua tawh a kisem to suak, suak in te. Okay, ta le zom to la. Ta le dengai cih pen nang 16 pek pana pen tua na sem to ina, 18 pana va pan ina, kum nih hong ciah ke. Hang sang hong tal lo. Tua ba sem ci ni ma mi khen ba sem. Ta le hih Nice Study Abroad pen bang hun a, bang hang a hon ding khentat ma. Ta le, bang a le. Hih pen, ei mite khat, ei mite i mindset khat ci ni, i ngaihsutna khat a pen. Zangkong limlim zong pen a thing kici ngiat e. Hi bang a kilip khap ngiat, kilau ngiat ina. Tua tengah tuition mawkmawk hi lo lai mah hi pen. Pine yu un sawng mu pen ei mi sung bang kitam nai lo ci ni maw. Zong om kha thei ding kei bang thei khol lo ci zani. Ina. Tua dan i ciang a, tua dan a heavy pi khat ci ni maw, ei mite a. Zangkong a ding bel heavy lo lo thei ding e, pawlkhatte a ding a. Ei mite limlim in pen a tawpna kun a sai neu khat ei zong, sai neu khat limlim pen hon ding pen haksa kisa ci ni maw, a Zangkong a mun lim. Tua ciang a hi zah khangno khat ina. Ciang a ei mite na, ong dong to deuh lang. Ei mite na kum 30 nuaisiah bang pen naupang mu lai e. Tua hi zah taka ong khak to ai kei le ei mite i mindset, ei mite ngaihsutna hi, bang a huang khat sung ong koihna sung pan a nang hi dan na pusuak theihna ci ni maw. Bang hang a nang le nang ina, sang hong, tua ciang ina, Zangkong ah bang hang hong sese maw. Kawlpi zong om e, Tedim zong om e maw. A tang tua zong tua teng nang ina, bang a le. Na lampi teng gen to le cin. Na tasa lampi teng. Zangkong a honna bel, Zangkong a sawt om pen i ciang a i telna mun sawk maw. Tua ciang ina, ei lei a dinkhiatna bel, pingai wan sawng mu semsem ina. Mi khut nuai a i sep ciang a, dena ka cih dan mah hi e. Ei sei cai, ei i suai idea khat le i ngaihsutna khat om in tua pen pipi ua ua kizang khe thei lo maw. Ei idea tung thei lo. Tua in, i tunga ten tua sem o, tua sem o, a tamzaw pen tua dana pai maw. Tua ciang ina, tua a dika tua hi pian. Tua ciang ina a nihna, ei mite zong a pai nuam tampi tak om ina, a ban koici zop ding, koici kipatkhiat ding ci a thei lo hun khat om maw. Tua ciang ina, a kithawi a, a tuamtuam a ki-ap ina, a lem lo hun khat om maw. Tua teng i mu ciang ina, ho, ei le in dingkhia ina, kipankhia leng. Hoih tak ina, hi pingai wan sawng mu tawh kisai hoih tak ina, pipi ua ua ina, a kigel zo thei pen tam ci khat ngaihsutna om ai ciang maw. Tua tawh kipankhia suak in teh. Ok. Tua le, ring a na ci, na kipat tung in e le, hi pen innkuanpih ten thang pia ia, cia kipan e. Koi dan. Thang kipia mai. Koi dan lam in thang pia uh. Lawm le gualte innkuanpih teng in maw. Kipatkhiatna thang pia uh. A hiang ong kilunghimawh pin bel um ing. Tua le innkuanpih na kipat ding ciang bang sum le pai tawh khong e le amah ong panpih mai ken nang ina hanciam maw, ci bang khat. Sum le pai tawh kisai bel, ahi kipatna lian bel, kei le kei a vaihawm suak lo dia, kei le kei a gel a vaihawm suak in cina. Thu le la tawh bel innkuanpih ten a kisap bangin ong gelpih uh, thungetna tawh hi ta le maw. Ciang lawm le gualte in tampi tak ong huh suak in teh. Tua le, ding ciang ina, khatvei kileh kik ina, a lampi ina tawnto sak pak leng. Na hon hi zum na hon khit ciang ina, sang naupang na ngah masak penpen le na zum hon kilak pen kha bangzah bang a sawt tam? A zum, a sang naupang ciang a bel, a zum hong nai lo a sang naupang om khin. Om khin ta. Hi zaw. Ina, tua ciang ina, zum hon na ngak un maw. Tua ciang, hi dan, hi dan in gel ni cia ka gel ina. A sang naupang om masa suak in teh. Dawp khat le nih om maw. Sang naupang bangzah bang tawh kipan thei zaw le, lai. Patkhiat in mi 10 kim khawng hi. Mi 10 kim. Tua le tun kum khat le lang kim sungah sang naupang bangzah bang om, hi teng ong kah khen tam maw? Laisin bel, laisin bekbek kigawm le bel mi 100 val in cin maw. A Korea sang pai bel hi teng pan lian ina 40, 50 kim phan teh. Teng a cih dan a sang pai na ci ciang a Kawlgam pan a hi Nice Study Abroad pan a na wi na panpih uh sak ve maw? He, he, hi tungtawn a pai. Vaipuakna laksak uh. He, he. Pen mi 40 val pha ta. He, 50 kim. 50 kim. Phan teh. Tua khat ah ka theih loh khat pen, tua khat lai siam khin ta. Ina, hih teng pana sang kah khempeuh bek a paisak maw, ahih kei leh amau lai zong na thei khin ding ina, huan sawng muh mah a vaipuak bek zong hih pan hihsak maw, cia kei bang tua zong hong gen to le cin, no i huan sawng muh khat dan pang pan to paih mai ve le. Laisin pen amau a deihdeihna vua amau tawh kinainai kei bang sinsak ing. Yangon bang tua laitak inn kigam lai cia maw. Gamlapi a laisin a nong pai uh sangin a no tawh kinai a tentan hoih khat a na ka un. A hiangin a Korea sang kahna tawh kisai bel maw. Sang siauhna tawh kisai, visa siauhna te pen hih teng pana gelpih. Laisin pen amau ut utna sinsak in a, a hiang hih tengah hong sin nuam ngiat ing a cite bel hong pai a hong sin uh maw. Tua dan suak in teh. Hih tengah maphit mani a laisin loh phamawh a cih dan hi lo. Tun, Yangon a pen hi huan sawng muh pawlkhat bang hi leh amau kiang kahte bek amau service piaksak. Service piaksak. Om mai. Tua dan bel hih teng om lo. Tua dan om lo. A dik a Korea laisin ahih ciang a lai ngah ding uh thupi in a, amau tawh kinai thei penpen maw. Tua ciang tentan hoih a sakna penpen va kahsak lel. A sang siauh bek siauhsak maw. Visa siauhna. A sang process teng bel gelpih. Sang naupang tungah amau i utna sin thei. Tua dan suak in teh. Ok. Tua le khat ka theih nop khat ah, gamdang sang kah ning pen mun tam lua. Korea bek hi lo maw. Bang a, Singapore khawng, Malaysia khawng, US khawng zong om cin hi maw. Ziahziah. Tua tengah maw, bang hang a Korea telhuai sa na hiam ci khat. Korea sang ahih ciang maw, nang i recommend khat Korea bang hang sang kah huai ei mite a dingin maw. Tua recommend nong gen dih ve. Amau benefit maw. Nong gen to lai cin. Dang sang kah bel tampi tak om in a, tua laitak, a diakin a Asia sungah hi le bel kei bang ka recommend pen Korea le Japan maw. Pathama, a chet khat pathama nih in bel, a sang sum tetta zaw deuh tam bei lo lo maw. Nihna, nasep, sang kah kawma nasep, ei le ei kithauh zawh ding a kihanciam ahih ciang maw. Sum tam. Sum tam. A gam pua sum tam. Tua suak, tua, gentehna in a Singapore khawng bang pi ngiai a hoih mahmah hang a, gamdang mite sang kah khat a ding a i sang sap le, living expense pen kizong kik zo lo. Tua ahih ciang a pi ngiai a hoih hang a kidelh zo lo maw. Kah zote a ding a bel hoih mahmah. A hiang a Korea ciang a, siangpaina sem, sang kah, i sang sum zong a tong se i kizong in a, tua tawh ei le ei a kiding zo ahih ciang a, tua, a mai a ta chet suak khin teh. Tua ciang tu naupai a pen, boi ngah khin leng zong, amau gam ah work visa tawh i om nop le work visa kilaih thei ahih ciang maw. I gam ciah kikul lo. Tua suak. Tua hang a recommend a pia hi ing kei bang. Recommend a pia maw. Tua teng a poih hoih ka sak ma pen a nihna nong gen pen maw. Sum tam. Sum tam. Ei mite pen gamdang sang khawng kah nong i cih pen siang kan lang nu le pa kiang dong mai deng pen. Sum a kilamen hi vel lai ve. Gamdangte le ciang a pen a tate uh sang kahsak cih pen. Inn pan a support uh e. Sang mah kahsak uh, la semsak lo uh. Ei mite pen i tate gamdang sang kahsak i cih pen pilna deihsak hi na piang a hiang dong phapha leng pen sum mah a khak ding uh a deih a leiba liang ah a kahsak uh e. Tua, i tun ciang a i leiba teng i loh kul maw, i sang pai lai a, i kithawi lai a sum bei teng i loh kul. Mi le pa zong a tua ding a hong putsak ahih ciang maw, leitawisak ahih ciang a. A pai, a baih in ngaihsun leng bel, Thai khawng, Malaysia khawng baih zaw maw. A hiang a, den a cih dan a, nasepna, a chengpaina sem a, sum zon theihna pen, Asia sungah Korea le Japan suak lo dia. A ka mih maw. A kileh kik zo. Tua dan a mu kai ciang kei bang, a dang gamte sang a pi zaw ing. Ahi zote a dingin bel Europe maw, UK khawng, Germany khawng, Canada khawng, US khawng, Australia khawng pai le hoih zaw maw. Tua pen a sum a min, a mawng in gen leng, Kawlgam sum teng zang a tungsia i zat zaw ding le Western lam pai ding. Teng 100 pan teng 400 kim, teng 200 le teng 300 kikal i kithawi zawh leh Korea, Japan kithawi ding. Kithawi ding. Ci khat a. 100 le 200 kikal, 110 le Thai le Malaysia. Ei level dan. Ei level la. A sum in zong thu gen ei ciang. Sum in thu gen ei ciang. Tua le danga bang hi le, na cih pen teng 100 le 200 kikal bang hi le Thai le Malaysia bang ciau ma. 200 le 300 tam bei zaw ci ni ma. Korea pen try ding. Tua le bang hanga try huai danga i ci na recommend na piak hi na pen bang hanga try huai hiam ci khat. Nang in hong gen na tungtawn tawm hong gen ning la nang behlap kei le cin ka deih pen bang hiam ci le. Hih video ngen khat in hong tampi tak thei na ma ko pen. Sum kizong kawm thei, part time kikuan thei ma de. Tua le sang kah kawm khat in a part time a na a sep kawm pen a man kha khat bang a, kha khat a pen bangzah ngah zo maw, number khat a ka thei na. Bang a kha khat a pian ngiah bangzah ngah zo. Tua ciangin a ama nek le dawn bangzah bei hi zo ding. Ciangin a sang sum ah hi lo. Tua ciangin a bangzah cian thei na ding, tua teng a finance teng tawmcik khat. A pian ngiah maw kiding khin lo ding. Ang a at least in hong tuat suksak la tawmcik khat. A telhuaina hang maw. A telhuaina. A sum pen, a Korea sum tu le tuan thei lo i te, US dollar tawh tuat leng, i ngaihsut dan baih pen in um in. Taiwan in gen hi leng bel amau, gamdang mite sang naupang khat, gamdang mi limlim a gam uh a tun zawh kha 6 ciangin a, nasep khuan. Sang naupang a ya le student visa tawh tungten pen ni khat nai 4 tawh kal khat a nai 20 sep khuan om maw. Tua hi le pen, amau i nai khat tha pen Korea sum a 10,000, 11,000 khawng ahi cianga US dollar tawh dollar pek 8 khawng ahi ve. Tua hi cianga, amau i tanmat cheng tawh a kituak in sem leng pen, kha khat a Korea sum a teng 10 kim, dollar 800 khawng kingah. Ina, kha khat a sang, a thui ta zang leng pen dollar 450 kicing maw. Inn sa, ni sa se transportation fee. A veka dollar 450 khawng hi le kicing. I thui ta le maw. Thui ta le. Tua hi cianga, a hianga tua tawh i sang sap ding kicing zo nai lo. Kicing zo nai lo. Tua hi cianga, ken bel, Taiwan a pen, dollar 800 khawng hi ina, a tungsia pen ei kingap zaza kisem hi ka ci maw. Ni khat a nai 8 sem zong om, nai 7 sem zong om, ni khat nai 10 a sem zong om. Kal khat a ni 4 a sem zong om maw. Full time a sem zong om ina, khat le khat kibang kei. A hiang ina, Taiwan a sep theihna pen, kha khat ina, kal khat a nai 20 ahi teh, kal khat a pen nai 80. Nai 80 khawng tung. Tua khawng kisem thei maw. Tua lian tawh bel living expense pen kami maw. Kami. A sang sum bel kami zo kei deuh. Kami zo kei deuh. Nai 6 bang i sep ciang kami panin teh. A hianga i mite a tamzaw pen tengah cian ni khat nai 4 ci leng maw. Ni khat nai 8 sem leng sang takke nasep hun hi pan ahi maw. Tun Malaysia bang hi le pen ni khat nai 10 at least sem uh ahi ve. Sai bang a ci ni maw. Ni khat nai 10. A hianga Korea pen ni khat na ci, ni khat nai 4 na sep uh tawh zong amau i living expense tawh, a nek a dawn tawh, made a tuamtuam teng pen kami ta. Kami. Sang sum bel hi zo lo. A hianga nai 4 behlap to lai le nai 8 hi le pen bang ciang bang cian thei ding ta le. Nai 4 behlap lai le pen, kha khat ina, amau sumin, Korea sumin teng 10 ciang khawng cian thei. In cina, Kawlgam sumin tu laitak teng 30 maw. 30 maw. A cian maw tua pen. A cian. Sang sum no khin ta. Nek le dawn. Sang sum tawh tuat leng bel sang khat le khat kibang kei mawk in maw. A language program lian tawh bang le sang sum dok khe leng bel kha khat ina, a sang naupang la gim lo lo ding tua khawng in gel hi leng bel won teng 5, Kawlgam sum teng 15 ciang khawng bang, om thei in teh. Cian thei ding maw. Cian thei ding. Cidam a nasem thei khat a dingin maw, sang kah thei in nasem thei. Tua le a hanciam mahmah khat, na hanciam taka sem sang maw kah khat in bangzah bang. hanciam ta sem le bangzah bang a cian zo dingin na um? Kei muh lian le kei muh teng a bel, kei tuak khak le kei muh te a bel, tulaitak sum ci tawh i le bel Kawlgam sum teng 50, teng 60 a khol zo zong om. Om. Tua ciang teng 40 ciang bang a khol zo zong om. A hiang in ah sang naupang ahih ciangin ah na tam sep luan ding bel hoih lo maw. Hoih lo. Khat a a ta le khat a a ne suak ahih ciang maw. Balance hak pai mah hoih in ah, inn lam pan a ten la lamen lo lo ding. A hua lam a ten la, bang khat inn lam a ten hong lamen kei ta cia, hanciam lo a om lo ding in ah, a kikal lian a pai khawm leng bel a lem hi. Tua i level ding a la ci lam a, a pilna zong bek hi lo a mate, innkuan zong kiam zo ding ciang suak ahi ve maw. Tua dan suak. Tua ciang i lungsim nasep nop ding kisam maw. Tu dong mah inn lam pan a a kikhakkhak lai zong om. A cin nai lo. A tun zaw kum 2 kum 3 pha inn lam pan a a kikhak lai zong om. Ina. Pawlkhat lah pamvei no sunga inn lam zong khak zo paih om mate. Tua zong om. Tua ei tung a mu ti maw. Tua leh Korea bang hi leh, tua a pilna lam bang hi leh, tua ei bang hi leh language program kitam ci ni maw. Tua leh bang lam tam penpen a tua laitak Korea pai te? Ei mite sung pan maw, bang major la pen uh? A beisa kum 5, kum 4 ma in leng bel ei mite a tamzaw i paina pen Kawlgam pana bachelor boi khat ngaina M.Div ka pai tam. Tuate pen Manglai tawh tet ka tu kau ina, M.Div kau ina, master kau ina, mun ciah kik uh ciang Korea pau thei lo. Korea kum 2 kum 3 om ina, Korea pau thei lo tampi tak om maw. Tua lampi bek kithei hi cianga M.Div kikah ngeingei, uk ta leng uk ta kei leng BSc tawh BA tawh boih ngaina, tua tawh sang kikah ngeingai. A hiang ina, 2019, 20 kim pana hun paidan khat hong kikhel ina, tua language program, bata saka sina kipai ina, kampau sinna maw, kampau sinna tawh pai ina, hua teng tun cianga major lai um maw, business a lai um, tua ciang tua chef maw, culinary art a lai um, hotel management a lai um. Tua hi ta ina, Lai Siangtho tawh hi gai nawn lo ina, major ei uk tak kipai ta. Tua naupa hi leh motor bawlna tawh kisai maw, car spare part thohna cih khawng, tua major te, automobile major cih khawng om ta ina, tuate a kah zong om ta maw. Hun kikhel suak lo dia. Tua dan suak in. A tamzaw bel, tua le tu laitak a tamzaw pen language program tawh kipai tai. Kampau na maw. Tu a beisa kum 3 kum 4 sung pan maw. Bata saka. Tua le bang hang tua kite pen a sum tawm bei pen maw le, tua pen. Ai kel ol pen maw le. Tet ka tu ten pen hong deih uh bel amau gam a tet ka tu direct a kah ding. Den a bang le boi khat ngah ding, M.Div kah pah ding. Ai kel le leadership cih khawng a va kah pah ding deih uh ina. A hiang a sang naupangte i uk en taktak leng pen amau a Lai Siangtho uk hi gai lo in kingai ciang a kah bek hin maw. Tua ciang a, tua ciang ina ei kah nop major pen Korea lai tawh kisin ina, Mang lai tawh kisin lo cih teng tawh. Korea ten amau mah pen tet ka tu ina Korea language program ci ina hong uh ina, tua teng a kah. Tua teng pana amau i kumpi tanmat level 3, 4 ciang bang i ngah cianga ei uk computer science ai le computer, dena business te kikah kik ta maw, tua ciang beauty tawh kisai, health design cih khawng maw, kikah kik ta suak lo dia. Tua hi ina, Korea i kah ding limlim level tan 10 i on nak le kikah thei pen dena language program tawh kipai thei. Ok. Tua le deng a le ci nai recommend na piak pen deng a, a sum a pai mahmah kipan mah le, a hanciam nuam te a ding a pen innkuan zong ki-en zo. Dinmun tung thei mah. Tua sungah ei mite sungah nang i service na piak sung mah le vaipuak na hisak sung pan ina, a vek a bel ka ci ciang hi kong dot ciang a, a min zong na gen uh gen la maw, na gen gen ken la. Nang i pawlkhat bang hi leh amau i Hih Korea sang a kah uh pan mah le, tua dan in ah amau life khat a nuntakna khat a bel tampi tak i kikup ciang gen thei zel na i ciang a, tua khat share sak lai ciang aw ding ei. Korea pai khit uh ciang mah, amau i family life a innkuan i a nuntakna a kipan mah le tua dan a tampi tak manpha i cih omna sak ve Korea pen. Kawlgam ah tan 10 hong khat ahih kei leh boi ngah khat in ah na sem leng khasum pen tam het lo maw. Dollar tawh dollar 100 i ngah ding pen hamsa mahmah ve kipan tawmte a ding a. Ahi hang a, hua teng a Korea ciang a ni khat na sem leng dollar 100 ciang kingah zo ahih ciang maw. I ni khat tha hi in ah. Tua in ah innkuan a innkikte a ding a vaipuak tampi tak zang tuam maw. Nu le pa ding a zang tuam, u le naute a ding a, a tentan, sanggam u le nau nei laite bang a tentan kah nop uh hang a, a kah zo lo hon khat om. Tua hi kei leh zong sang hoih khat ah, sang gina khat ah Kawlgam ah tan 10 bang hi leh, border khat ah om nuam hi leh, inn lam pan a sum piang tawh kikah zo lo ahih ciang a, a sanggam khat a tun ciang in ah, en kik in ah thauh kik zo maw. Tua khat, tua ciang in ah, tu nai a ka gelh zel dan in ah, hua lam tung khat in ah, Kawlgam sung khawng, Kawlgam sung a i om laitak in ah, nasep ding om lo, ahih ciang a i sum muh nading om lo, khat le khat kihuh zo ngiat lo in ah, ahi hang hua teng a tun uh ciang a, sang naupang khat in ah, hih teng ah a lawm a itte khat peuh na niangtui man ding, cih khawng maw. A phone bill bang neng, phone sum bang neng a, tawm phat kihuh kik thei e. Kihuh kik thei. Hong pai khia thei. Tua in ah, a innkuan gen loh, a kim a pam, a lawm le gualte zong ki-en kik thei maw. I lungsim ah khat le khat kihuh nopna om napi in a kihuh zo lo a ci ni ciang maw, Kawlgam sung ciang a. Kawlgam sung a sum piang tawh lem zo lo ahih ciang a. Gamdang tungte a ding a, tampi tak, Korea tungte a dingin maw, a diakin, tua teng kigel thei suak lo dia. Tua teng a mi, a min gen ken la mi khat bang hi leh, koi dan in a life changing khat om, ci khat hong gen la. Mi share nop khat. Na kimai nop khat ci lo nia. Mu thei ding lawmte sungah zong om in maw. Unau amah a u pen a pa om nawn lo, a nau teng pen tan 10 a tung nai lo tamzaw cih khawng pen. Aman sangka kawm a, hua teng a na sem in ah, long uah i na teng thauh. Tuition sang, tan 10 kah sang maw, a naute. Tua kawm a hanciam in ah, a nau tan 10 hong sate zong sam in ah va tun in mi nih bang a tun uh ciang a, a nuai a kah lai ding teng in ah nuam tak a sang kah thei maw. Tua ciang a, khualam a nuntak tua om hi in ah, a om pen Yangon ah samsuk in ah, Yangon ah inn sapsak, a nu le a nau teng sang kahsak in ah, tua tawh a naute maban a gel zom thei lai zong om maw. Ei mi sungah tua dan zong om. Tua lo, hua teng pan a kipawl uh in ah, tua dan a hamsa pipi a, a hanciam, a Korea sang kah nuam a lawmte nih le thum kipawl a, a lawmte a sam zong om. Tua hi in ah, amau sum bel a mawkna kipia a, ahi kei zong vua, a kilo kikhuai zong in ah, amau bek maban hi lo in ah, a lawmte, a innkuanpihte, a unaute a ding i maban gel zaw ahih teh maw. Kei bang thupi sa ing. Etteh huai le thupi sa ing, amau ka muh ciang bang maw. Tua le, tun Korea education service mah a pia tampi tak om sin mah, Yangon sungah. Bang ci ding hia, nang i recommend na piak nopna, hih teng pai leu cin cia kipan mah. Tua khat zong, hih NAIST i abroad i bang a, nang recommend na piak deuh na. Khat i ciang, ei mite bel, tua hong ci lang, ei le ei kicawm nia, tua kibang bel kici napi na hiang a. Ken hih pen thupi sa mah, hih teng pai leu cin, tua dan, tua dan, tua dan teng bel, gentehna in ah, deng a bang i pat ma, ei mite eng pai ci ni. Ei ciang a, ei pau tawh en senpiah thei. A pial dong a en gen thei. Amah sangkah vai ciang a, a tuamtuam mah le a vai tampi tak om ci ni. Ei lak kiho dan a kiho thei nawn lo ei ciang a. A tua dan kipan nang recommend khat gen dih. Pinya-i vuansawngmu pen Yangon tampi tak om inah, tua ciang inah sipuai a tai zong om maw. Tua ciang education service inah sipuai lo a mi phattuam nading a gel zong om maw. Khat le nih om inah, sipuai in pai leng bel vuansawng kha bang a tampi tak la inah, tua ciang ahi zaw lopi ding a val gen maw, marketing bawl a a gel zong tampi tak om. Marketing bawl inah a khem zong hon khat om, ci mai ni. Tua ciang inah NICE i tupna bel service, reliable service maw. Service tam, fee pen tam lo ding inah. A hiang inah quantity, a mi mahmah i mite ahi zong maw. Tampi tak a tun theih nading lampi gel inah. Tua ciang inah ko i suinui dan bel hong pai khempeuh tung thei ding hi, gelpih ding hi ung cih dan sang inah, amau sang naupangte i kithawi dan ding a man lamlak maw. Nang bel tua teng kisam inah, tua tan zekai thei inteh, tua tan zekai niteh, tua teng kim ta, hih teng na gel kul ding hi cih bang khat siang taka gen maw. I im lo. Nang bel na kum tam lo ta inah, na tua cin, tua cin hamsa inteh, hong siauhpih ngap nawn keng. Hong siauhpih thei kei ning cih nial ding a kisap le zong nial maw. Tua lo a bel siau zing inah, a siau limlim a sang ngah ding ciang hi le bel kisiauhpih thei maw. A hiang a sangvuan khon a ngah hang a visa pan a hamsa thei lai ahih ciang a, tua teng pan inah sangvuan khon na ngah ding hang inah visa pan inah awk niteh, hih teng kisam ahih man inah cih a cian pia le bang khat a hamsa dingte zong nolh ding a kisam le nolh mai maw. A hoih zaw ding a cian pia suak lo dia. Tua lo la gelpih thei dingte la gelpih cih dan inah, a siau khempeuh let khan cih dan hi lo inah, a pai theih nading a lampi tunga om thei ding teng suaipih inah tua tua gel to suak lo dia. Ok. Tuni bang kei kam bang a le tua nung ken a tungtawn a pen ken tawng beh lo bang thupi ka sak pen gentehna Korea pai thei nam tampi om ahih ciang a. Nam tampi amah in a kan om ahih ciang a. Tua sungah nang tang 10 le na mat bangzah. Mare, mat tawm ahih leh nang tua lam pai o. Hih lam try kei o. Bang hih lam lem lo ding. Teng na cian na amau i hih theihna tungah pen gelpih zaw suak ve, a hi thei lo pi khat sum deih mana mare. Sum deih. Siauhpih lo ya le, siauh me ci. Pasian deihsak nai lo hin ci, ngah nai kha ngei ci zel hi lo mare. Ka ci sang, service man hi le bel. Siauhsak le ngah kei le bel, amau ngah tan nai hi tuan lo hi bel. Ngah tua dan hi lo inah, na gen nop dan pen. No inah, nang tua le nang tun, nang level bangzah tung ta. Korea license khin maw, tang 10 ong khin maw, ca kei mare, tang 10 na mat bangzah ngah. Tua le buai ngah khin maw nang. Tua le amau lampi ding gelsak suak ve. Tua le kisai inah tawmcik khat a sian den tawmcik gen dih sin. Hi ta ni, tang 10 pen a mat a tawm a tam in thu hong gen ding kum tua ciang a kum zong kum 25 cing khin maw, cing nai lo maw, tuan zong thu gen pian ta maw. Nidang bel 2021 ciang bang pen Korea visa siau khempeuh ta yaya khai nung a ngai ve. 90%, 99% in ngah. I gam hoih laitak suak lo dia. Gamsiat ciang a hong i ci hong hamsa toto maw. A hang zong tuam tampi tak om inteh. Tua a naupai pan inah bang hong om lai hiam cih leh tang 10 mat cihte tua ciang inah nu le pan bangzah ciang support zo ding maw. Tua teng a kian to ahih ciang a, amau tawh a kituak thei ding pen lampi pathway suaisak suak lo dia, suaipih. Pawlkhatte kha 6 tawh tung om, kha 4 tawh tung om ding, kha 9 sawt tawh om ding, interview kia inah nih vei thum vei phi kik zong om ding maw. Tua inah dena ci dan inah, ok, Korea tan yung visa lut peuhpeuh leng pha zo ci dan tawh siausak leng bel hong pai khempeuh kisiausak thei maw. Visa lutpih ding a kigelpih gai theihna hiang a visa ngah ding a percent, ngah theihna ding percent a tamzaw te bek siausak maw hi teng pan. Tua lo pen nang tutung visa lut le cin ngah nai kei ni cin ah a kik a ngak lai ni ei. Hi teng a hanciam lai o. Hi teng gentehna in ah na ban ah sum, shoe money pen sawt nai kei, kha thum koih huai ei teh, tua kha thum ngak lai ni in ah a kik a siau pan ni ei cih khong maw. Tua pathway lampi soi in ah tua tawh gel khawm suak lo dia. Pawlkhat bang sang naupangte bang a sum uh shoe money a koihte uh bang mi kiang a met tawh la koih ciang a, nu le pa bang gim mahmah ta uh. Luilui ta ahi zong a, visa lutsak leng kingah napi in visa ngah lo ding, ngah nai lo ding ahi ciang a koihsak lai in ah tua tawh kha thum bang a cheng suai to lai in ah tua tawh a lut cih khong, a lut visa ngah in ah pai cih khong zong a om hi in maw. Tua dan suak. Ya, ci dan a bel recommend zong pia, a zong hoih. Ahi hang a baih pak tuan lo ve, sok ve, ei lam pan zong kigin ding tampi tak om ve, ve. Tun a poi mahmah kong phiat pak leng. Ei mi dan kipai thei ci peuh le i vek a pai thei ding kisa. Kithawi pai mi ei muai maw ina. Tua tawh kisai dong tawm cing beh la bo, tua na gen nop pen tawm a. Pinya hi tawh kisai bel Korea bang pawlkhat in hong hopih in ah Korea manlang a pai nuam ing ci hi maw khin ah. A manlang pen om lo ahi ve a taktak a maw. Om lo ci pah ding le amau lungsim tawh kituak lo ding lungim in ah a process pen hi dan hi dan hi. Tu bang, tu laitak bang kei ka gen, a buk tayung sil buk king ta zei dong thu mu fa a tuamtuam hong om to ahi ciang a hun lai in ah kha guk peuhmah sawt ding hi ka ci ahi ve. Zong sawt takpi e, kha guk pan kha kua sung. A manlangte bang kha guk pan kha kua sung a tung ding. Tua khit pan kha 10 sung a tung ding cih dan maw. Tua dan a kigel hi in ah ei mite in US bang try pak uh in ah kikhak lo a ci ciang a, a vaitang a gel sai ciang a Korea lam a lai lai nuam in ah tua pen kal nih kal thum sung khong a visa lut nuam ziau ci khong om e. Tua dan a manlang a om lo maw. Korea ciang in ah lamdawt om lo. Lamdawt om lo. Hoih tak pian sen a kithawi to. Manlang a ya le bel visit visa khong siau leng bel a manlang a visa kilut thei maw. Ngah ngah lo bel thu khat hi in ah. Siau thei bel kisiau thei. Kisiau thei in ah. A result maw. Ei a ding a i result zong a hoih ding kisam ahi ciang a. Tua tawh kisai. Van bel kidawp thei, i lei zawh le i lei zawh lo ve. A dawp bel kidawp ngai thei. A manlang ut in ah i mite a tua teng mah zong khem a kithuak toto. A manlang a gelpi pawlkhat na mai ciang a. Tua suak in teh. Zangkong bel siang gen, tua dan a service pia tam lo maw taw. Tam e. A nian lopi me. Visa kipan e. Korea bek hi lo. Visit na leng zong e. Thei gige pen ahi thei lo ding pia gel in ah. Ciang a van le lenmat na leng zong tua tawh kisai in ah scam tam lo e cia gen vet leng. Van le lenmat bang. Teng 10 a man pong ma a tawm mat pen hun a pen teng 10 man cih thei ei ve. Ai teng 6 khua zuak e. Ai, ei mite um in a lei in a tua pen mi thum mi li ai lei in a som kiukiau ci bang ka lawmte mahmah tua ka ci mah. Tua tawh kisai. Tua pia tonna hi. Hong dong uh in a, a manlang om lo. Kha thum sunga tung nuam, kha thum sunga siau nuam ci. Amah tawh kisai pen consult bawl khin, sui nui hiteng hiteng gen lecin, ama dinga lanciang i suaihsaksa. Ok. Mundanga va dong, mundanga ten, ok, kha thum sunga visa lut thei ding na ci leh siau le lai ve. A manlang ai cianga maw, ai hanga visa ngah tuan lo, lut bel lut thei. Tua dan om, tua ciang dena lam khat pan vanleng letmat zong gel kai cianga, zuak kai cia maw. Vanleng letmat tawh zong tawh kisai ticket om nawn lo i cih pen amau a tuamtuam pana na zong uh ina, om a cina na mu uh ina. Amau tua a theih teng uh pen, a lamdangpi kansan me pauh dan khat a na mu uh cianga, me pauh khat a na kituat uh ina. Na muangin na lei uh. A hiang a khem a thuak la mu thei lo maw. Pingyai zong hen song maw zong tua mah hi. Mitsite tan siausak leng kingah napi in a ngah lo ding thei i cianga, i siausak lo hon khat om maw. Mundang pan hi le bel ngah na vem. kisiau thei ding maw. Kisiau thei ding. Tua dan om. Tua dan khong na hihna tawh ci ni maw, ei mite pen bang hiam cih leh a hi thei lo pi khat pen hi thei lo hi i cih pen e. Ei tung khasia zo me. Ina. Tua hi. Tua dan khong na tuak ngei hi a, tua khat hong gen dih. Tua mah ing. Hi thei kei ci-in ah. Nang pen, aman hamsatna teng gen in ah. Ok, hamsa nai teh, hi dan, hi dan in ah. Lampi gel in ahih lecin lem ding hi. Ci-in ah. Sui nui a bek a gel. Lampi ding teng gel. A hiang a man mun dang khat pan a. Den a bang, sang bang hi leh, a hamsate pen den a ka cih dan in ah, visa bang a ti cha zaw deuh, sangte bang siau le deih maw. Tua hi ciang a, aman, a tua ei cih sangte na siau lo in ah, mun dang pan a, a sang uan khon nga ding khat siau. Tua pan a, a visa lut ding ciang a hong tai pen kik, visa lut ta ding ka hih manin bangteng, bangteng hi leng. Koici gel leng visa ngah thei ding ki hiam, ci hi ta in ah. A mai a man, a visa ngah theih nading ah a sang i telsak pen siau lo limlim ahih ciang a, a tua ciang a tun hang a ngah thei tuan lo ding e. A hiang a, amau i lamet pen, en hiteng hiteng gel in la hi lecin visa ngah ni te ci ding in ah, gelpih ding hi in ah. Tua amau i deih a phi i piak lo ciang a i tung a khasia kik ci khong. Khasia kik. Tua khat om. Tua khat om. A hiang a, na gen theih zaw la, tua dan hi na, nang kiang tung kik veve zong om ci ni a. Hong tung kik zong. A lem lo a maw. A phi a, a phi pen, hi teng mah piang ding hi ci khat a om hi in maw. Tua lo, long ua, a kigel thei lo a, 50-50 tawh kisin ning a ci zong om maw. Tua dante zong, a sang naupang kizawh a, a kizawh nak a leh lutsak. Visa na ngah kei leh na kizo, na pua zo ding hiam, na senpi ding hiam. Kizo ing a cih leh lutpih. Cih dan zong om bel, om sam maw khat le nih. Tua dan khong ciang a ngah khelkhel khong om ngei na. Ngah, ngah kei ni teh i ci a, a ngah bel, tawm mahmah in teh. Mi 100 khong hi leh lo. 100 khong hi leh om in teh. Bang ci leh, en, a mai a lala tampi tak thei khin ci ni gentehna. Ina, nitak a lai nom vet lo khat pen. Lai phi pai pen ong le ong lo ding bek kitel lai maw. Tua hi na. Ei lam pan a i piansen zawh sa. Tua ciang tangyung pan a na visa sit leu bang teng a dih ka en uh ci. Tua teng a kisai ka ka a kisiau ai cia maw. Tua hi na a sang bel, a uan khon, a sang uan khon bang tu laitak en kik leng a baih kik suak maw. Ya, tua teh kisai beh a tua la leng hi bel, ai Korea lam bek ahi lo ai zong mara dang tuamtuam ah. Tua US bang. Maybe bang kum hi ding ai, na thau na se, se ku, na se tit khong ah, na se tit sung bang ci ni, na se tit, na se nit ong thang mahmah ci ni maw. Kawlpi bang a US visa pai ding ci kigen zia thang lua. Mi khempeuh Zangkong tuak suk e, khang na tam suk. Tuak suk in a, thakhat a pai thei ding kisa e. A hiang a, tua teng a IELTS pawlkhat te phi kul om maw. Ei Manglai pen ong test uh, ong sinsak uh. Tua ciang a bank account mara ding a ciamna. I bank account a pen. Tua ei mite diakdiak bang pen. Siang gen ni, sum nei mahmah na pin bank account zong a bawl lo zong om lai e. Bank limlim zong a lau om lai e. Mihaute bek i neih cia kipan maw. Tua ka om ina, ka gen na ba. Tun, a bank zong amau ko pai om lo, innkuanpih teng bank nei. Pai suk ina bank bawl tawm. A thun cil a pen a sum lom bia thun. Tua ka om e. Phinai ci om lo ci ni maw tua te pawl. Ei hi leng zong. Tu le tua a hi pai veva te pen ki um lo ding ai ve. A ua teng a te ci kei o. Ua immigration te ci nai kei o, ua na khat te maw. Ua tangyung a te ci nai kei o. Ei maw man ki um lo ding tua khat. Tua ciang a tan 10 pen mat 300 zong ngah lo ci ni, Manglai bang pen 40, 50 khong ngah hi na. A tua tua pen US a sang kah ding a chet chet a kiging pai e. Thakhat ang pai suk. Tua ciang a kum khat zong pha lo, kha nga kha guk khit ciang a pen bang hiam ci leh, kei bang ka theih pen lawmte a pai suk 100 pan a 50 pen hing ciah to ta e. Ciah to kik ta lem lo ci. A Deng a na ci e. Zangkong pen i theihsa dan a, a naih ding ngiat mi om e. La cin mi a la. Ya na, ka ngah ding khempeuh ma, ka ngah zah, ka ngah theih bang ma la ding a ci om e. Tua ciang seuhsak ziahziah, ci ni seuhsak ziahziah, hi thei kei ci, visa bang. Tun, Thai, Singapore, Vietnam, ci khang mah le. Visa lut ei mite a tawm loh pi e. Khat vei va lut leu teng 100 bang, 200 bang bei thei lai maw US bang. Ka cin na, ei lam pan a i kigin zah ding, zah val thei lo, ci ni gentehna tang 10 bang. Gentehna, Tinsia bang hi leh chapter 12 dong om ci ni maw. Nang chapter 1 ciang bek sin in a tan 10 pia, na on sawm limlim pen a kiatna om lo e. Tua tawh kibang sa kai ve kei bang maw. I gen lo a hi gamdang pilna, i gam sung hi lo e, gamdang ah, gentehna, hi teng a sang kikah thei ci ahi hang a, hi teng a kah nuamte tua ciang ci bel na om e. Ahi hang en kah thei ci ciang a, tua pai leng suk pah zihziah, lawng pawlkhatte bang, ka theih pawlkhat bang maw. A inn mun uh bei ci khawng e. Leibat pen om in a, tua tam lua ci ni e, ngah tuan lo in a. Deng a na gen pen thangah lua hi zaw. Ei phiat nai ci pen, en kithei masa lo in a. Ei pen, mi khempeuh a pai zeuhzeuh thei tak hen mede. Tua, ei mai mi tampi a na pai kei mede. Mi khempeuh, a ut khempeuh pai theihna mun hi lo na. Hi teng a pai ding a kilawm ci ni maw. Tua ding a kituakte bek a pai thei cia tua tawh kisai bel kei bang. Hi video ngen khate nu le pate kipan mede. Ka gen beh nop a pen, US kipai thei, Malaysia kipai thei, mede sang kah ding na, Korea kipai thei, Japan kipai thei, cih ziauh tawh. Na tate uh pen, na tate a chi ni ci ni maw, na tate dinmun thei lo pi a pen. Na hanciampih khawm buang a zong hi thei masa lo in a tua sang a, na tate na Manglai bang ciang thei mede. Tua sang kah, US kahsak nuam hi lecin Manglai bang zah kisam bang teng kigin kul. Tua teng na tate na a nei mah hiam, a neih leh pen sum na neih kei phial a zong leitawi a bel paisak ngam huai. Ahi hang a, a hih theih loh lam thei lo, a hih theih loh lam zong thei gige na, sum bangzah ta na nei zong a pen hanciampih huai lo. A lampi pen tun phot ding mede. Pawlkhat leuleu ciang a thupi ka sak mahmah pen bem pan kipan ngiat e, bangmah thei lo e ciang a. Manglai pen bem pan kipan tun a, kum 2 bel zekai e hang a pai thei e. Pawlkhatte ciang a bem pan kipan nuam lo. Cia cin a va siau in a, a bei ding teng bei in a, yang pai thei lo in a, a ciah kik om e. Khamtung mah ciah kik om. Tua tawh kisai pen nu le pate a kipan mede, sang kah dingte a kipan zong tampi tak ei dinmun i theih ding zong tampi tak a kihawmsawn nuam ing e. Tua tawh kisai na gen pen om la gen ve la sin. Tua tawh kisai bel i mite in Korea sang kah nuam in a, a tamzaw in pen scholarship deih ahi ve. Scholarship piak i ci, i piak ciang a, en ei lam pan in a scholarship ngah theih nading bang a i cin nei maw. Tua hong kisam den a cih dan in a gamdang sang kah ding i ciang a, Korea sang kah ding i hih leh, Mangpau a ci khan thamen sa i tau ciang gamdang sang kah ding kha dih te maw. Tua ciang bang a Mangpau bang i pau thei hiam maw. I pau thei nai kei leh, broken. I pau thei kei leh zong, sin nopna i sin sawm hiam maw. Tua khat. A nihna a Korea gam hi tai cia Mangpau kizang gam zong hi lo lai cia a Korea lai ciang bang bel, tawm bang sim thei leng bang nuam tuam ding ci khat. Tua dong i mu hiam maw. Tua khat hing cin a, academic tawh gamdang pai bel tua Mali khawng lei lam pan a mawtaw tung, mawtaw tung ka, mawtaw nung paipihpih, hong paipihpih na kitung cih dan hi lo ai cia maw. Hua lam va tung leng zong a lai mah va sim ding, kim le pam mah tawh kiho kul ai ciang a, Mangpau la thei lo, Korea la pau la thei lo a, Korea va tung leng zong a taktak a lai hong hilh ten zong hong hilh dan ding a thei lo suak. Tua ciang kingaihsun leng a lai sinna khan sung a tu leng zong en bang pau tawh sin ding maw. Tua hi ta in a, tua khat om in a, tua ciang den a scholarship pen i ngah nop a leh, IELTS test bang 5.5 bang a tawm pen ngah ding. Tua ciang in a scholarship ngah theih nading a essay kician khat gelh thei leng hoih maw. Tua ciang bang gelh thei huai. Ei thu, ei ngimna, ei tupna teng bang ciang om hia a. Tua ciang in a amau sang i siau manin ah amau sangah kah leng, voi ngah leng, amau zong bangzah met ding hiam maw, hong phamphat ding hiam? Ei hangin amau bangzah in ah i sang kahnate gong yu ding uh hiam? Cih teng, amau kiang voi ngah khin leng, en bangteng, bang ngimna teng, bangteng a kawng a thep pho zo ding a, sangte a ding zong bangzah ta in ah angtanhuai suak zo ding hiam cih khat. I si kician mahmah in gelh thei leng bel scholarship om maw, tuate a ding a. Tua in ah, ei a bel Korea sang kah ding in ah scholarship ka kah le kah nuam ing cih ciang tua hi in ah, tua sangin ah, tua bang i ngaihsut sangin ah a tawpna, sum le pai zong in ah Korea sang kah ding ci in ah kithawi vitvet leng. Manlang zaw lai. Manlang zaw lai. Hua teng i tun ciangin ah sum le pai teng ban lo kik ding maw. Scholarship pen a ngah ding, a ngah thei ding, a ngah ding, a level khat om ci mai ni. I ciat leng a level khat om in ah, lam khat pan a den a ka cih a Korea tung khin in ah senpi in ah pau thei in ah nasep bang senpi leng naupai a scholarship bang lungsim om nawn lo. Bang ci le i sang sum kizong zo. Scholarship i ngah sawm le pen sang ah zong mat hoih lamte ah kihel kul ahih ciang ah laisimna tawh hun piak hoih maw. Hun piak kul ding in ah tua tawh hi in ah amau i bata sak a level tua zah na ngah le 50%, 70%, 80%, 100% scholarship bel a tan mat a om gai maw. Tua dan suak in ah, kei bang, nu le pa i support ding kisam. Amau Korea bang sang kah thei nading maw. A mai ah ka tuah ngei Kawlte unau pasal nih le numei khat bang pen pasal pa bang a naupa uh tung masa in ah a pa uh pen hih tengah taxi hawl ahi ve. A inn pong in ah sum lei tawi in tua tawh a va tun maw. A tapa tun kum khat a cin ciangah a unu sam. A unu zong, a naupan a sang sum piaksak in nu le pa nih lam pan a kisam teng den a dan mah a suma nih a bangya teng neih le lam teng pong a kithawisak paisak. Tua in ah ni a va tun ciang uh a a nu le pan, a nau pen pau mi nih kipawl a sam leuleu mi thum tung in ah a nu le pa hi teng a cian. Bang gen uh hiam cih leh ka tate i maban a kihon ding thupi ko nupa hi teng ah, ai ci om suak ding hi le lung ci uh. A tate i maban ding deihsak maw. Neih le lam teng a neih sunsun teng uh a pong a a paisak ahi ve. Ei mite he sungah tua dan lian kimu nai lo ve. Om lian nai lo. Zong om kha thei ding, a yang ei theihna om nai lo. Tuak kha nai lo ka cihna maw, kei lian in. Tuak kha lo in ah, pai ding a ti cia ciang a vaihawm sisu pan ci khawng hi in ah kizakai maw. Tua dan a a yin uh hi in ah a supa le sum ding cih a tate a ding a yin ngiat a a kithawipi om in ah, a tate uh zong khuasuak in ah a nu le pa bang visit khawng a sam kik in ah a lem mahmah om. A tate a ding a deihsak, a tate maban ding maw. Hong zui ciatciat a, hong suinui, hong tai pen tua dan a om in ah Kawlte a mai ah tua dan tuah ngei om maw. Ei mite bel, kiphuk hi ngei ngai sang naupangten phuk hi a, nu le paten thei kong cih tawh kinusia maw. A yang in ah sum le pai tawh kisai le bel nu le pa i vaihawmpihna, thukimpihna om lo in ah sang naupang khat in ah, khangno khat in ah i sangsap i maban i vaihawm ding hamsa i cia maw. Nu le pa i support ding zong kisam. Inteh. Thupi. Ei mite le Kawlte khawng in kikhaihna bel tua dan zong Kawlte a vekin hi kei e. A tamzaw a en leng a sum uh a tamzaw bang a le a tate a ding zang peuhmah tua ciang a sangpi ngen nai ken naupangte tuat leng ei mite in i tate pen mucu pan a amah le amah paisak ta e. Amau pen dan sawm bangin kha ngang ngang lai uh e. Hi ka ciang a muang lo hi lo. Va khau va dawn uh e. Tua khat zong pen tampi tak kikha hiam ci khat ka muhna maw. Ei bel kimuang lo gentehna gamdang Singapore ten a tate uh muang ahi ve. A yang khau e. Dawn uh e. Muang bel muang lo hi lo maw. Muanna ci pen Tua tengah pen amau lamkal a muang lo cihna hi tuan lo, va thupi bawl uh. Mare a tate vai uh khong va kinsak uh. Tun ciangah a neih bangbang uh tawh ci ni maw, a tate a ding, tate deihsak a cih leh a manpha khat deih cia, give and take mare Mangte na ci. Piak khe, i piak le ngah ding mare, kipia ding kingah ding. Tua ciang a manpha khat deih napi na a manpha khat pe nuam lo a ei mite pen. Tun tengah cin na Korea bang tua na genna bang thupi ka sak pen a inn uh pong a pen Korea va kahsak uh. Ciangah hi na, hong ciah kik lo, a sum teng damdam a mare, amau haksa pi ta phul, kum 4 kum 5 bel sawt e. Tua khit ciangah lem kik uh. Nu le pa lehsap zo lai uh. Lehsap zo lai uh. Nu le pa i dana sang kha lo, dawn lo i cihte maw. Tuate bel ahi khatna khamtung a ei mi, a diakin a ei mite bang a tate sang kaina siamah khamtung bang le subject guk pen siamah li khawng in hilh khawng hi na, siamah teng tawh, siamah teng kua teng in hilh ci zong a thei lo hun khat om maw. Sang naupang pen va dawn va kha zong hi nai lo. Kum khat tawntung i tate lai hong hilhsak siate hi na thei lo zong om, a mu ngei lo zong om lai teh. Tua dan ciang hi. Ya. Kigamla mahmah lai ve le. Idea. I zon pilna tawh kigamla mahmah lai. A tua khat hi na, tate khak lo khak thu khat hi lai na. Sia siamahte tawh zong a ta sang manman a ka hi ka lo hi ci pen a thei lo maw, tua ciang sia siamahte i min teng a thei nai lo, a kimu nai lo zong hon khat om lai maw. Tu dong mah om lai no ming. Ki support na khat hi na, a yang hi na, i kimu le la piatana piang ta. Ai ciang a nu le pa le siamahte kimu sawt ta maw. Tua khat om. Lam khat ah hih video ngen te nu le pate khat a kia le mipihte tawh ka theihsak nop. En bang thupi sa taktak. Thupi sak kinei hi. Ci kai ve. Thupi sak pen kingah maw. Thupi sak pen kinei. Gentehna ei mite inn le lo ci ciang a, inn thupi sak i ciang a, tate thupi sa a ci ten zong a inn man uh sang a, bang a le, a tate sangsap sang a a inn man bang tam zaw ngeingei ding e. Inn man teng 2000 a zang khat in a tate a ding a teng 100 zang khol lo ding e. Ciamna thupi sak pen a i sum zong kizang e. Ei pen tuition khawng 50,000 teng khat kah ning zong haksa sa a yang a, inn pen nasa taka lam ci khawng a hi na. Ciamna kibang tu hun ah pen i Kawlgam dinmun tawh, khuaun dinmun tawh en leng, na sum pen a kimu theihna invest ding maw, a kimu thei lohna invest ding. Muh theih te a, muh theih lawn theih te a na sum zang zaw ding maw, muh theih loh te a na sum zang zaw ding. Gentehna inn le lo pen zan khat thu a bei ziau thei. Tua sungah ei ding maw, ei kei le inn le lo, inn le lo pen a ngah kiksak thei ding. Mare, pilna, siamna, nasep siamnate, mare tua tengah na sum ce zang zaw ding maw, tua pen i het kang mahmah ning deihsak e. Kawlte a pen tua dan ei ciang a maw. Sawan ni zi hong ci ziau mahmah. Tua hi na, tua ciang hi na. Tua tawh kisai nen leng, nu le pate, ei mite, a tate tawh kikhen nuam lo a, gamdang sang puak ding khawng a phal lo zong hon khat om. Gamdang a sang a va kau sang a, ama nai a om in a, a nasep uh le a deih zaw hon khat om maw. A tamzaw bel nu le pate hi ta le, tate hi ta le, omkhop ding bel kilunggulh mah in cia. Ahi hangin ah, hi sian lo in ah, tu le tu a ci ni i et hang a, kiomkhawm in ah, khantawn ding a kiomkhawm ding lo ahi cia maw. Kha khe mengmeng le, tua hi le, taten zong khuasak thei masa ding maw. Tua khat hi inteh. Tua ciang, dena ei mite tawh kisai ah, mai dik khik mai lai cin. Ei mite thupi khat ah, sangnaupang numei khat maw. Korea pen kita Kawlte i a nawh a lim pai mahmah laitak ah ei mite khat, numei khat in bang ci hiam cih leh, Korea pen a sangkah nuam sangin ah somtha lo a pai nuam hing. Ahi hangin ah numei pen sum tha lo a kipai thei lo. Ahih manin ah sang tawh kah dingin na sem nuam hing. Lai a hamsa lo na sang na a kisem thei ding. Lotlot latlat a na kisem thei ding maw. Sang hong siausak in ci-in ah hong dawng. Inn ah a pa dam lo, sum zong kician om lo. Tua hi ciangin ah numei ka hi hangin ah pusuak khia in ah na ka sep kul ding hi cih tawh a kithawi khia mai ve. Ei mite maw, numei. A tup dan mah va tung in ah, sang kah in na sem in ah. Tua khit ciangin ah sanggamte zong sam zo. Tun zong tet ka tuh kah lai ei ve. Tua dan ei mite a kician zong om maw. Innkuan a ding a ngimna, tupna tampi tak tawh a pusuak khia hun khat om maw. Tua dan zong om ei mi sungah. Ciang dangah tua nong genna tungtawn ah kong gen keng lo a pen, ei mite ka cih uh ciang ei mite a hawm thawh lai lo maw. Ei mi sungah zong pen tampi tak ngaihsutna picing tangah a kalsuan zong tampi tak om maw. Ahi hangah a huampin en leng pilna deihna piang in ah pilna ding sum i piak ding haksa kisa e. In ah ka dana, bang a le a huampi i genna hi in ah tua i cih ciangin ah ei mite pen bangmah hi khang a ci hi peuhmah lo. Kideihsak lo zaw mede. Kawlte khong tawh i kiat ciangin ah a kiteh hi lo na piang in ah ei mai-ah a taite en leng amau pen tua dan na pai mede. A pia khia uh. Tang 10 bata guk gong thuthuatte ki-eng thei ve, a yang amau bangci hun pia cih na om e. Sipuai bawlte zong bangzah na sum nei khin uh, bangzah bem na tung uh, minus na tung suk uh en thei lo mede. A yang a tua a lawhcinna bek kimu pak thei maw. Tua khat a kigen na om hi zaw hang ei. Hi mai, Korea Kawlte gamdang sang kah ngeingai uh cih pen sum nei a kah uh hi lo in ah amau zong leiba bang vaihawm in ah nu le pan a senpi bangbang a zong in vaihawm uh in ah a kipuak ngeingai maw. Tua tawh tampi tak a tung thei suak in ah, ei mite zong hi dan vai khat i hawmna tawh leiba nei leng, leiba nei nu, leiba nei pa ka suak kha tam cih khat hi lo zaw in ah tua teng mah kipukhia maw. Midangten zong, minam dangten zong tua teng mah pukhia maw. Tua in ah tua dan a phutkhiat uh ciangin ah Aung Min, a visa ngah a tunna uh pen Aung Min uh suak maw. A vaihawmna khat uh. Tua in ah tua dan vive a kigel hi. Nu le paten sum teng 200, teng 300 a val nei in ah a ready a min a tua tawh a kivaihawm cih dan hi lo maw. Tua dan suak hi. Ok. Tua le, ok. Kong kuppih nop khat om lai, tua le leiba vai. Ok, leiba vai. Ei mite pen leibat kideih lo, kideih ngiat lo e. Leibat nei lo pen bang a le angtang maw. Na, gentehna a sep nop mahmah khat om napi in ah sum nei lo ei ciangin a sem lo e. Leibat ding ut lo ei ciangin. Ang a sem kha lo ei ciangin a met lo e. Ei ciangin hihte kong dot nop khat pen bang hiam cih leh, nang i muhna maw, leibat pen neih loh hoih pen ahi ve. Ai ang a leiba kei lecin, mara nang tu laitak a na sep nop khat pen nang sum nei lo e. Na sum in cin lo. Ai ciang nang sem zo lo maw. Tua sang a leibat bang ci ding a, leibat nei mai ding in ah sem zaw ding mare. Leibat pen a deih kuamah om lo e. Ai ang a tak lo phamawh ei ciang a la in ah ka ciamna ei mite pen leibat ding lau a bangmah sem ngam lo. Sup ding lau a bangmah sem ngam lo. Guallelh ding lau a bangmah sem ngam lo tam e. Tua tungtawn a nang i muhna maw, tua khat leibat vai tawh kisai in ah, leiba vai tawh kisai hong gen dih ve leh. I vaihawmna, i ngimna, i tupna hi thei takpi ding ci a, taya zaza i thukim leh ei kura in ah i kimuana leh, leibat a kisap leh leiba vaihawm ding maw. Leitawi ngam ding. Leitawi ngam ding, gel ngam ding, phu ngam ding maw. A tua lo hi thei kha in teh um mawh pian ing ci tua i leh bel, ei mahmah zong kisit phat kul maw. I gel limlim ahih leh maw. Nasepna hi ta leh, long ua, a hi thei ding a ci ni a om. Tua ciangin ah hici hici gel leng hi thei mah hi ci. Ei le ei, 100 i kimuan ding thupi masa. Tua in cin ah tua pan a sum kisam bek a ahi a leh tua ciang a i gel huai maw. Tua lo min tua gel ai teh zong tua gel ni, min tua nei ai teh, bang khat min motorcycle nei ai teh ken zong motorcycle a hoih khat lei nuam ing in ah sum lei tawi ning. Cin ah a hiang a sum motorcycle lei in ah a lei hang a ama ding a a piang beh ding om lo e. A sum zon theih nai lo ai cia maw. A hiang in ah hih nasep hih lo ngan ah awng min ning in ah sum tua zah lut kik ding ai teh ci khat i muh theihna ka level kithawi ding. Kei bang hoih sang. Leiba i zong in maw. Bang ci leh tu laitak mihau penten zong leiba vive. A tamzaw leibat vive nei uh hi. Mihau te leibat vive tawh ki pankhia uh maw. Tua ciangin ah a hau tektek ten a leibat uh tam tektek. Tua hi lo. Leiba tawh bel a kipelh thei a kuamah om kei le kilawm. Hih dan a gen zong. Kei zong sipuai pen a nasia lua hi lo napi in a kipan cilsia napi hangin ah a hiang a sipuai sem a gawlte khawng tawh i kimuh ciang maw. Nidang a kei ka tawt khat ka ngaihsutna khat a zong pen bang hiam cih leh leiba ei zong tua pan kikhang i ciang maw, leiba deih lo ci khawng kidei. A hiang a hau semsem i cih leh i sungtawng nung i kithuahthuah leh leibat hau lo e. Amau kiangah zong a ba zong om maw. Ka cimna sum i cih pen amah hih ci ci a kilei ai cianga hih tengah zong a ba om, hih tengah ama kiang a ba om maw. Aman zong mi kiang a leitawi om, mi zong ama kiang na leitawi. Khat veivei cianga ama kianga a leitawi ten a huna pia lo ai cia aman a piak ding huna pia thei lo. Pia thei lo. Tua pen kum khat kum nih mai zong zong thuak. Mate minsiat zong thuak lai uh e. A hau semsem minsiat zong sum vai a pen a citak lo hi lo napi in ah ama i ngah ding huna zong aman na ngah lo thei bang ci leh. A hiang tua taktak pen sipuai tama taktak pen tampi tak tel e. Zong thuak to ngekngek uh. Tua thuak tok teng mai in amau zong picing sak semsem maw, khangto sak. Tua ciang amau leibat ding pen leitawi ding pen lawm uh e. Sipuai tamate pen ei tu kikhai ci ni maw. Tua in ah na khat peuh, van hoih khat deuh, phone hoih khat peuh i deih mana i lei nop mana lei bai lo ding in ah lo ngan khat peuh na sem maw. Hih teng pana a cu a met interest hong om kik thei ding na sep ahih nak a level la kipat ngam huai. I awng min lo, i awng min bel kipan khia kei leng awng min ding, awng min lo ding bel i kipat khiat lo khat pen tua sem leng awng min ding kici thei na. A hiang in ah a ki awng min lo ding pi zong hi thei maw. I lo sia ma sia pen a piang thei lo hi. I lo sia kei leh, lo sia na ki awng min kei leh la, aw, hi lem lo ahih manin ah hi kisam thei ding ci kimu kik thei maw. Hi dan tawh lem lo ahih teh hi dan in gel leng ci khat om thei. Tua dan mu in kei bang. Tua ei neihsa tawh kipan khia leng i sep zaw ding zong neuno khat hi na. A result zong, a interest ding zong tawm pai. Ok. Ina, hun zong sau to pian ta na. Last question la, last advice ma, advice lam ci ni na. Tun nang bang 29 ma. Kum 29 ci leng. Nang 96. 96. 96 a piang. Ok. Tua leh, tua khangthakte ci ni maw. 10 le, nang i nuai limlim ci ni maw, kan tana, i khangnote, kei zong a sang pen a kitung hi tuan lo maw. A hiang a, ei dinmun tawh tun hi teng bang hi leh, sang hong zo ci ni maw, hiah, gamdang khong pen i wong sang, Zangkong, khualai zang mah a, pia thei. Mi tawh kiteh nai lo, nang le nang na kiteh ciang a pen. Kei mang kong teh ciang a ci ni, 18, 2018 lai a, na pai leh tua na dinmun pen, nidang a pen nang i mi service tawh a pai nai pen. Tun pen nang service pen mi paisak ai ciang a, nang i dinmun tengel teh leng pen tampi tak Pasian tunpih ta ci ni. Tua ciang a nang i dinmun panin ah, Zomi bih khangnote pen a uk khat ahih kei leh amau i masuan ah, bang a le, nang koi dan a kalsuan le advice pe nuam na hiam maw, khangno khat hihna tawh bang lungsim tawh i daily life ahih kei leh i vision a dingin koi dan kalsuan ding ci pen tua khat nang i advice khat hong piaksak le cin tua khat hong gen nuam ing e. Khang tu laitak bel ei zong a hong min hi nai lo na, ei zong a kilila to. Education pathway ahih leh zong kei ngaihsutna bang kei bang tu laitak auchia a ki-om lai a, a khebul a ki-om lai. Tun en Korea bek hi sep hi na, mun dang, Europe gam khempeuh a sem zong om ai cia maw. Amau i an auchia kiom lai in a, a kilihlah to, amau bang ci sep uh tua ci teng a kilihlah to hi na. Khangnote a dingin bel a kilihlah, lihlah thei khempeuh, sin khempeuh, sin thei khempeuh kisin hi mai. A sinhuai maw. Laibu ahi ta le kei bang, i kim a pam ah laibu koih in a, i cim ciang a kilawng in a kisim kha hi ve. I uk lopi mah maw, laibu sim kha, laibu sim theih nading a cin kei bang. A laibu a bang bang hi leh na sim theih nading un a, na gei va koih limlim ding. Tua hi leh i tut muan a cim lo mahmah i ciang a mai khat zong kisim thei. Tua ni ni tha mai khat hong suak maw. Tua hi na, tua sawn theih nading a tua hin. Tua lo bel gamdang zong utna lungsim le phutkhiat nopna lungsim nei leng, a ut lote bel long ua kisawl thei kei. A sonsa nuam lote maw, sawl thei om vet kei. Ina, phutkhiat nuam limlim leng, Korea sang kah ding bang ut ding, tun bang en kik leng Korea a tung ei mite bang pawlkhat bang 18 lai khawng a Kawl a sang a lai hong sinte khawng. A manin en kik leng a tung hon khat hong na om mawk ahi ve. Ngaihsutna om peuhmah lo e kei bang. A hiang a, a man ka muh kik ciang a, a lai, tua lai a Korea lai sinte tun Korea tung hon khat na om e. Sang kah khawng a maw. A lampi koi pan koi pan a pai bel thei kha na hiang ina, tua teng, tua hun a lunggulhna khat na nei uh ahih ciang a, a tung suak e tua ina. Tua pan a online khawng pan a, a na lih lalate maw. Tua ina, a lampi tung khat a mu kha uh suak ziau. Ina, tuate a ding a zong i gel dan nuam mai ve. Kipai thei ahih teh pai nuam ing cih sang ina, ngimna tupna khat na nei uh ina, tasai matmat a lih late maw. Tua laitak bel phone kilim zat ina, hun tampi tak phone in hong la maw. Khanto nading ciang zong a taktak ina, a game kimawl ciang le, thugina taktak phone tawh a khantopi lian om nai lo, om lo lo e. Laibu sung tua ciang kim le pam ah a kisap le tentan. Kei bang, pi ngiai tawh kisai tetkathu kum nihna, kum thumna khawng a seminar, Japan sang kah theihna cihte khawng a free seminar khempeuh a kai. Tua teng ina, tua dan a i sep kik ciang a, a thau kuang pia kik uh. Bangci gel uh hiam, a program uh bangci gel uh, thu bangci gen uh maw, ci teng, tua teng ina, a Japan i pai lo hang a tua teng ina pilna hong guanguan na na hi. Tua ina, tentan kah thei teng kah ding, lihla thei teng lihla ding ina, hun awng, hun mawk bei tawm le a kikhangto suak sang mihing maw. I mawk hun, i mawk om hun tawm le, khantona a kikhangto suak tua dan mui. I cim hun a man a amna ka le tua teng pen, huih bang ila a li khu suak. Dika tua nang i advice tua na ci dan ahi le, laibu bang hi le, nge koih limlim ding mara. Ciang khangno khat na hi le bel, bang a, khangno lai ciang a sep ding kician i muh nai kei le mara. Seminar tawmtawm a kipan mara. Pai ding free, kei zong Zangkong ka om cian lai bang sum kinei lo ciang a free seminar khempeuh kah e. Pai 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 koi koi a tua pan a tampi tak. Letui a na i sep ciang a tua teng kizang kik maw. Tua teng ina thau ko piu. Tua laitak hong kidong le certificate bang teng nei niam ci le i lak ding om lo na hiang a, tentan bang i kah lo bang tam lo. Tam lo. Bang ci le free ai ciang a letmat kipia lo te kikai ciang maw. I kah tam ina, letmat ngah nading a sum pia kikah te pen kikah lo ve. Tua dan pian mui. Tua dan ina, hun awng tawm le a kikhangto in mui tua ciang, pau bang bel, Korea pau, Japan pau, Sen pau dong in maw. A kinosetnate ciang, gual sawm ta, a kikimin thei leng zong, tua zong khantona khat mah in mui kei bang. Mi thak khat tawh kimu leng amau pau tawh hopih thei maw. A dang i tel nawn kei zong maw. A dang i tel nawn kei zong phamawh lo. Kinuihpih thei ning sak ve. Tua ciangin ah ei hong mu khat zong, gamdang mite zong ei hong mu khat zong amau pau i theih ciangin ah amau zong ei tungah hong lunglut zaw pau. Ok. Lungdam in ah tuni hun saupi tak la ngei. In ah nunga podcast ding cin ah kei bang a le bang vai tai ciang a va ciah to kik ve va cin. Zani tung kim tuni ang gen khol lo in ah Zoom a pai zo om ngelngel ding hi dia ci. Zoom a pai zo in ah siang bung le bang a hi. Tua ciang U Lianpi bel bang a le dam tang pau bang cia ma dam kang e. A dam tung maw kei zong ni nih khong ba kham le ma va lum in ah. Ton kei zong a dam tung in ah na khong bing pian lai maw. Tua ba a kilawm kei le na tel siam la. Tua le tuni U Lianpi podcast tungtawn in mene na gen nop kammal khat kammal nih om lai le hong gen sak hen la tua ciang ken kammal khat kammal nih gen ciang khawl leng mara. A lai. Sang mai a kipan maw. Hun pia tua dan a thu dong a maw. A mai a teng bel na dot teng bel a tamzaw ken zong a in khin maw. Ken sa in ah tua ciang thupi ka sak le ka thapiak nam ei. I dan tampi a om ding kisam ai ciang a maw. YouTube en leng et ding mahmah om lo e a dang. La teng ban ngai. Zomi song ci. Tua teng i ngaih kei le a thu om lo la min maw. Tua lo hun kizatna teng maw. I zak nop i sak teng i vei thum vei ngaingai ci dan in a thak peuhmah om lo ci dan in. Tua dan thu kidot limlim podcast nong gel uh pen kei bang thupi sa ing. Tua ciangin ah ko i service bel Korea sang siauna maw. Tulaitak bel Korea sang siauna hi in ah, dena kong kipan ma kong gen dan in ah Malaysia pathway, Malaysia, Kawlgam pana Malaysia sangkah, tua pana Korea transfer, Korea le Western countries, bang khat Canada, Switzerland ci dan, Australia, tua dan pathway zong tulaitak a suai laitak maw. Tua ciang Vietnam, Kawlgam pana Vietnam a kaina kum nihna ciang kah, ahih kei le kum khatna kah, kum nihna le kum thumna ciang a Canada khong a va zom ci dan maw. Tua zong a gel laitak hi ngoi na. Tua in ah Korea a lunglut a, a siau nuam teng maw. Dena a tom kim in en pak leng, language program tawh sangkah ding, ahih kei le bachelor tawh sangkah pai ding maw. Master, M.Div kah ding maw, ahih kei le PhD hi teng pana master zosate, PhD kah pai ding maw. Tua teng van sawm mu pia maw. Tua ciangin ah visit visa zong a kisin nuamte a dingin ah siauhpih gelpih thei maw. Tua teng hi in cin ah Korea tawh kisai pen a lunglut ten hong dawp leh hi teng pan a tawm a tam in ah suinui thei suak lo dia. Suinui kham ci dan hi kei in ah hoih takin ah ei lam pana i piansenna bangteng kisam ci pen hoih takin ah lotlat taka kisuinui thei maw. A kawm a ciat a lunglut ten hong welcome hong ci hi lo dia. Ok. Lungdam ei U Lianpi. Tua le kei lam panin ah lungdam kohna pen in ah tuni U Lianpi hun hong pia cin i wa ding a cin hun hong pia in ah amau hun manpha tampi tak pia in ah lungdam mahmah. Kei bang tuni U Lianpi tawh nai 5 sung bang hun ngah kha maw. Hampha. En bek ciang a hi amau i ken a sang mun hong ken le. Bang a, Yangon a Tavuan Center maw, Tavuan Center. In ta sung a mall sung a lut leu cin second floor a cin i maw. Second floor. Ta teng a bang a, Pelika panin ah kithei lel cin i maw. Ina, tua ciang amau i Facebook page pen hi leh Nice Study Abroad hi na, tua teng a pen bang a phone number te zong om in cin a contact na ding le address te zong om in cin, mede ciang a video zong koi dan a pai ding cih khong zong kaih tampi om cin i maw. Ina, ka gen nop bang hiam cih leh ei mi sungah pen khat vei ciang a en ei mite pen bangmah hi kei ang kici ci kha e. Zomi tawh kiteh ding hi leng bel bangmah pi kitung nai kei na maw. A yang a ei mi zong pen thupi sak mahmah te dinmun ciang dong a zong a tung tampi tak na om e. Kei tak khangnote, tun kei bang hi leh bel social media a nop zat pawl kei ciang a mi pawlkhat hong theih man bek hi na, a sem taktak te low profile tawh tampi, low profile i cih ciang a leitung a kiten kei lo in amau nasep pen sem in a, am hi kua ci hong kithei lo e. Kei tak na ya u lianpi bang hi leh nung a ko nung kum a va hawh in a tua pen man va post in a tua pen a khuapihte na leng in, aw, ama mangcip ka cih pen ama tua dan khawng a sem na hi maw ci a, ama sa ngei lam bang thei lo maw. Aw, khuapihpa tua pen hi lo hi a ci a kipat, ama kipat dawn a sawt ta hiang kuaman thei. Ka gen na bah. Tua dan a nasem taktakte zong mi kim zong na thei lo maw. Amau zong mi theih vava ding a, mi theih ding ut lo hi lo. Mi theih ding a amau va kilak lo. Tua ahih ciang a, number khat a Kuiva podcast hun hong pia lungdam in a, amau nasepna zong thupi sa le angtang sa, ei mi khat pen Zangkong khuapi sungah an sai, ahih kei leh tawmtawmte hi lo a, pine i mun sau mawh mah le pilna lam tawh kisai a, panmun la, pansan la, a vaipuak a lakpih pen om ahih manin a angtang mahmah cih khat a masa nong gen nuam. Tua ciangin a, hih sang panin zong mi 50 val bang pai khin ta leh, sang naupang tua laitak om ci ni maw, sang naupang zong tampi tak om in a, ka gen na bah Korea lam khawng sang kah ding khawng lunglut a mah le, tua dan a a poi mahmah pen ei mite pen tua teng pai nuam, tua hi nuam ci a, a yang a bangci kipan ding a thei lo kitam zaw e. Thei lo in a, i ut bang a pai in a sum mikmek ahih kei leh ci ning thei lo lungkia kik ci om e. Tua sang a na kipat sawm nak leh mah le, na kipat lunggulh na neih nak leh i teng a pai masa ding. In a kei advice mah, pai masa ding in a, aw lianpi, kei pen Korea sang kah nuam ing. Mah le, koi dan kalsuan ning kei hiam cih pen number khat ah bangmah vai na kipat ma, Korea na ut leh i teng a pai ding na holimna. Mah le, bang a le consultant ahih kei leh amau i kamkupna la masa ding in a, kei tua dan ci a, aman zong a vai khempeuh nang tan sawm ong maw, ong lo maw, na ong le mat bangzah ngah, tua le nang buaih ngah khin mah, kiciang sum tua a bei thei ding, tua a hun sawt thei ding, gen le pen na kigin dan ding nop ding e. Tua ciang a i hamphat mahmahna khat a pen Zopau tawh ong kigen ding hi mawk e ve tua pen. Na, Kawlpau tawh hi lo mah le. Na theih nop khempeuh pen nang i theih nop bang a Zopau tawh na dot bang bang a mong dawng e ciang a, tua ka zong a kizom phapha nuam ang. In a, i mite pen nuntak zong kihaksa in a, sum nei a pilna zong cih sang in a, pilna zong kawm, sum zong kawm cih dinmun level standard hi pan i ciang a, tua teng a pen ding a Korea bang hi leh, u lianpi recommend hong piak dan a kei hong thupi sa mah in a, sang kah kawm in a, kei hong ka lawmte pawlkhat om ahih ciang a, amau sang va kah kawm. A innkuanpihte en, a naute sang kahsak zong, aman zong ua lam ah a duh a deih na nei zo e. A deih zong na lei zo. In a, tua dan dinmun hi pan i ciang a, gentehna in a ei sang in a sang za duhte en pak leng, Kawlgam pan a a nu le pa in a sang kah ding khak dinmun zong na om e. Amau ua dang na sep kul lo. Na sep lo mah ding hi ziau. Ei pen tua dan i living standard, i nuntak khuasak zia dong pe nai lo ei ciang a, tuate a ding a pen pilna zong va zong ding e. I zon kawm a innkuan zong en zo ding, tua pen ka na hoih ong lo mah le. Tua khat pen hi teng a u lianpite na vaipuak lai in a, vai ompih thei ding ahih man, vai ompih thei ding le vai om, a vai omsak sasa mah bang hi mah le, vai omsak zel lai ding ahih man in a, i kizom a, i hanciam a, hi teng a mailam ah ei Zomite inn ban tampi tak pen pilna lo tawh bangmah i gam kilam thei lo ding, i minam kilam thei lo ding ahih ciang in a, pilna zong kawm in a, sum le pai zong kawm in a, tua teng ngial hong kiton to ciang in i gam, i deih mahmah gam nuam pen a suak thei pan ding ahih man in a, tua kha zong a kizawn nuam pha pha hi ang e. In a tuni genkelh khawng om leh hong na telsiam vo. Hi. Gin nei lo a. Gin nei lo a. Vaihawm zaw li ciang podcast pen kei question pe masa nuam lo maw, pe khol nuam lo. Bang hang ci leh pe khol lai kiging uh e. Kiging leh a taktak tang pai lo e. Hi mai. A hoih ding khawng kiging thei uh e ciang a. Okay, mangilh ci sia le ma. Podcast mangilh. Sorry, khak lo ka ci sia le na. Kihona sung pan phatnopna tampi tawh ngai na min na. Mai video a zong kimu to zel ni na, ya. U lianpi tawh kizopna ding zong hi podcast kong ten a ciang in a, a link a kipan mah le a tuamtuam information tua kha zong na koih nung cik a. Pen nung mi le. Lungdam ei tuni. Lungdam ngei le. Lungdam ei. Kino set na dan ni mana. Style. Okay.